Tóile hotá hoólla saidde ki buli hoilé, ekkán ziín rifuzir eriya zeddúr asé, eddúror mazé zeddún niki rifuzi ókkol asé ehón mozolum Rohingya, iínor dilor bútore ekkán sis endilla foida óigiyé de, yián óiye de nam óiye de dor. Endilla ekkán dor foida óigiyé de, zendilla niki uth koli uth, boc koli boc. No buzó? Héndilla hálotor uore taráre ki gorí félaiye? Gorí félaiye. Tóile iín goijjé hone, iín gorár hone? Ói kiyólla faijjé iín? Manúic de honó 100-200 no, 210,000 no, 250,000 no, manúic to 10 lak asé. Zodi 10 lak maincóre ekkán zagar mazé, uggúa ganar mazé eriyóre, sairó hoto zodi ki laçi loi, fattór loi, hátiyar loi, manúic iínoré zodi raite dine zodi ki añára tuáñrar sikiuriti, tuáñrar zimma loiyóre de asé, añára ki gorídde, tuáñrar hefazot gorídde. Eén hoiyóre zodi ki taráre zodi ki ulda lutfat, janor uore hámala, malor uore hámala, izzotor uore hámala goré de óite gile, yiánor mane huinle ódde, oin dóijje de thaimor mazé fanir zagar mazé petrol diye fanor. Oin zodi nifa foredde ére, ki loi nifa foredde? Fani loi. No buzó? Oinoré faniye nifai fare de, hás gorí. Oinno sisiye nifai fare. Mogor hé zagar mazé ki loi nifar de? Petrol diyóre de asé aró oin dórai de. Mesal diyóre huá foredde. Tóile ekkán hotá asé de ki buli hoilé, manúic mara háiye, 200, 500, 200 mara háiye maijjé. Yiánor wojá óilde ek lombóror mazé ki, maincór dilor mazé dor foida gorón. Cúruttu lóti de asé, yián de asé, ek lombórot, ziín rifuzi mozlum Rohingyar bútore matá matá ola ekkán manúic ókkol accíl. Iín óilde ekkán Yuhúdi ókkolor de asé, kuffar ókkolor de asé ekkán planning. Tará yián de asé estimate zari goijjé de hoilla buli hoilé, musolmanor bútore ze honó decót, ze honó zagat zodi uggúa barik elómdar uiththé uthi gile, barik uggúa laik manúic, demak ola manúic, himmot ola manúic zodi ki uiththé uthi gile, cúrur mazé age de asé añára íbare ki gorí félaiyum? Hótom gorí félaiyum. Hótom keéngorí gorá zaibou? Añára de nize baze hótom gorí no faijjum. Kiyólla musolmanor demak odde gaa loi beci gorom. Tóile musolmanor bútore endilla najais koum ókkol asé de, iman besi féle, dec besi féle, tarár maa boinor odde besi di, besiyóre keraya di hábole de asé. Héndilla koum odde asé. Tóile añára age híinoré tuwai, híinoré tuwaiyóre de asé, tará, añára de asé, tará de asé age kini félai. Taráre kiniyóre de asé añára, taráre hátot loiyóre añára, tarár muntu tar maaré zulum goijjum, tar bóinoré zulum goijjum, tar beçiré zulum goijjum, tar báiyoré hotol goijjum, tar baforé hotol goijjum, tar koumoré hotol goijjum. Hóde héddur foijjonto rasta dibo, dibo. Koum híinor bútore héddur foijjonto begairot, behaiya, becorom koum toiyar óiye de asé, zonom diye de asé. Tóile manúic híin añára endilla eddur behaiya, becorom manúic híinoré tuwai keéngorí faiyum? Tuwai faiyum añára. Tuwai faiyum de age cúruttu haré loi tuwaiyum? Uggúa gom manúic loiyóre tuwaiyum de, hóraf manúic loiyóre tuwai no faijjum. Tóile tará ki goijjé ba? Gom manúic dóriyóre de asé age, tará héndilla zahil, bodmac, héndilla lafanga, gunda, becorom, behaiya, begairot manúic ókkol de asé tará tuwai dola goijjé, thiañ diyóre. Dola gorí, taráre hókum zari goijjé de hoilla buli hoilé, tuáñrattu añárar hókum mana foribó. Tuáñrare zedún tuáñra zodi thiañ foicá mago, edún tuáñrare añára thiañ zari rakíyum diyar mazé. Tuáñra hoódde añárar ham ki? Tuáñrar ham óilde tuáñrar koumoré tuáñrattún lutfat gorá foribó, janor uore hámela gorá foribó, mara dóra gorá foribó, duk diya foribó, zulumi gorá foribó, mara foribó. Tará hoódde añára íin goríbolla toiyar así, tuáñrattu añárar foicá diya foribó. Tuáñrare foicá diyum, tuáñrare saman diyum, tuáñrar hefazotolla añára zaga yó rakkím. Añárar hefazot keéngorí goríbo? Añára mardar goríyum, goríyore añárattu basi fara no foribó. Tuáñrare ziíne dóribo, tuáñrare híine hefazot goríbo. e decór mazé ziín hókumot ókkol asé, tuáñrar sefthilla diyé de asé, sikiuriti, híine tuáñrare hefazot goríbo, híine tuáñrare rasta dibo, híine tuáñrare zaibolla aibolla rasta ókkol gorí dibo. Tuáñrar maa bóinoré tuáñrar muúntu zulumiye goríbo, zenaye goríbo, tuáñrar baf bái aindóre tuáñrar muúntu haçibó, maribó, guli goríbo. Tuáñraye goríba, tuáñrar muúntu goríba, tuáñrattú sai táka foribó. Souk bon raká foribó, han bon raká foribó, muk bon raká foribó. Iín beggín gorí, tuáñraye goríba, tuáñrar fati goríbolla manúic zaibó, goríyore tuáñra cúi cúi sóiyi rasta bái zaiyé faribá, aiyé faribá. Tuáñrar honókkan toklif noóibo. Te tará hoódde, édun ham goríyore zodi ki, édun bodmaiccá ham ókkol goríyore zodi añára basi faridde óite gile, thiañ faidde óite gile, añára háma gorim. Lutfat goríbolla, janoror hámela goríbolla, barik barik manúic ókkol tuwai tuwai cuni cuni zasé, fúrai félaibolla. Tóile iín emon der hone, iín thiañ der hone? Fura kuffar ókkolottu, fura Yahudi ókkolottu Israel foijjonto mis asé ere. Tará uggúa emon banaiyé. Tará uggúa emon banaiyé de hoilla buli hoilé sirif ki goríbo de? Endilla musolmanor asé, begairot, behaiya, becorom, munafek ziín niki asé, iín tuwaiya uggúa asé guruf. Tuwai tuwai, taráre kinoiya uggúa asé, tuwaiyére. Baade emon dibo, tará iín emon banaiya. No buzó? Héndilla héndilla tuwai tuwai zeçé zeçé musolman ókkol asé, taráttu ziín gorá foré, iín endilla manúic ókkol tará kiniyóre asé. Héndilla munafek ókkol kini kini tará asé raikké. Tarár maa bóin besoi endilla manúic ókkol asé. No buzó? Tóile beci cáhín koum dase fagiyé dec híyanor bútore. Tóile ek dórmor manúic Rohingyar bútore ya, oinno koumor bútore, oinno zatir bútore ya. Musolman. No buzó? Tará hoódde añárattún soñri gorá no forer, añárattú garí sola no forer, añárattú gas bas haça no forer, añárattú zal mas saá no forer, goru sól besa no forer. Zetún ukká etúnor mazé añára kekkó thani di, uggúa faiyar gorí dile uggúa mori giyói, 1 lak thiañ fair. Yiánottú ar asan kam añárattú ar nái. Eén gorí de asé, ezzonor gaur ezzon zam maijjé. Tará íba guruf uggúa banaiyé dóñr, Bangladecor uore banai. Tóile rifujit mazé de manúic aiccé Arkanottún, kafi barik barik manúic ókkol aiccé, ekkuare beggún de aiccé ek mazé. Agor rifuji loi yar rifuji loi de bicí forok. Tóile holom dóri zane de te holom dórer, abas di zane de te abas der, duñri fare de te duñrer, report loiya doiya asé de te ín gorer. Hálot de bicí hóraf ói zargói. Bormar hókumotor uore de asé, Bangladecor hókumotor uore. Tóile Bangladecor hókumote raikké de híyanolla buliyóre, tarálla mater de híyanolla buliyóre, tarár uore ki aigiyé, pecar doromor forer. Tar decólla luksan bicí foida ódde asé. Tóile Bormar hókumotolla buliyóre endilla foredde pecar ókkol, te zulum goríyore de asé maincóre mari dóri félai, Bangladec duñrai di diyanlla. Tóile duniyan decólla buliyóre ek korí loi giyé hálot. Tarár gúm haram ói giyé. No buzó? Tóile besa kina ór ere. Besa kina ór din endilla besa kina ókkolor de ín gona sára besa kina ói zargói. Keén besa kina? Añára endilla ham goríyum, tottú nizam mari táka foribó, tottú yíanor mazé bol diya foribó, tor ín tui faibi. Honó osubida nái. Aññí mouka ibár mazé aññí zeb bóri felaiyum. Tóile tarár bútottu manúic matibó de emot, toi ki ki report dibo, aññí keéngorí manúic ín fúrai felaiyum. Mati no táibo. Honó osubida nái, mati no táile honó osubida nái, aññí lagai diyum. Tuáñra añáre mal do, aññí tuáñra lagai di felaiyum, rasta di felaiyum. Héndilla gorí gorí ere, e 10 lak manúic ínore, hommon mazé 10,000 kurur tiañ hamaiyé manúic ókkol asé. Dec yíanor zobinor uore. 10,000 kururor uore tiañ asé, hamai felaiyé ar hamar de asé. Héçe ziín zora, lafanga, badamaicca, kutta kuror zonom, Rohingyar bútore ziín niki begairot ókkol asé, íne sair na fañs biyar fade. Ziín ganda ham ókkol asé, sirif ínor óta gorá bade. Hándagin, hóiya hándagin hár, ziín niki sair na 10 piya, fañs piya lad asé, tor maare margói, tor bóinore margói, tor báiyore margói, tor bafore margói, tor koumore margói. Íne sair na, sair na fade. Mari dóriyore. Te hé hísafe koumor bútore bicí fano zará, héndilla begairot, behaiya, becorom ókkol, oinno koumottú fore. Hé nora, héndilla. Tóile zeddúggun demakola, matáola manúic asé, ín ek kumotor mazé tuwai tuwai cuni cuni ekkuare hótom gorí félaiye. No buzó? Beci issá pablike elzam haré der, gurúp honnóre der. Namola gurúp ókkol asé, zoro Alekin asé, Arzu asé, héndilla aró gurúp duwá tinnwá nái né. Ín gurúp uiththé de kiyólla, ín tuillé hone gurúp? Ín gurúp ín tulónor moksúd ki? Ín gurúp ín uçíbolla tará emon ín baizet faiyé hoçé? Ín diyé hone baizet? Tóile ín zodi ót faiyére zodi ki uggúa maincé zodi abas de de óite gile, zeén niki fozoror ottór mazé rata kura bak de, íbare añctú no baze hótom gorí féle. No buzó tui bak kalla diyós buli hoiyóre. Tui yá yó ziín fúrai félai baade barik manúic, ziín ar kessú luwaiyóre accíl gúañra diyóre, híinor uore zettór mazé dábba óibo fán lager, íine zuban bon gorí félaiye, han bon gorí félaiye, suk bon gorí félaiye. Dhor foida ói giyé maincór dilor bútore. Héçe bútore zodi ki, rifuzir bútore zodi ki, ehónor bútore dó góliyóre rifuzir mazé honó maincé zodi góliyóre zodi cót cót manúic ókkolore zodi zor goré de óite gile, mari féle de óite gile, lutfat goré de óite gile yó, yíanor babute dui sairor dekké mikká sairé asé, eéñte endilla endilla ham óiye en hoi abas dibo de, 10-12 gónta baade yían buzá félaibo ótode. No buzó? Kiyólla maincóttu ehón bicí zoruri, decóttu are nizor bútore zan asé de yían bicí zoruri. Decóttu bare nizor koumottu ehón bicí zoruri ki óigiyoi, nizor fuain cúain asé de ín bicí zoruri óigiyoi. Decóttu bare nizor koumottu ehón bicí zoruri óigiyoi ki, nizor fuain cúaindóre fonná foron. Decóttu bare bicí zoruri óigiyoi nizor koumottu ki, nizor koumor fuain cúain ziín asé, ínoré bidec de feçaiyér de asé, fucá horí hamaiyér de asé, añárar bec bec fucá ókkol do, añára eçé dhoóñr dhoóñr hánda hánda mas gussá ókkol hái faribán. Ín bicí zoruri óigiyoi decóttu bare. Dene banottú de asé, koumoré fisí féler, kuri féler, hótom gorí féler. No buzó? Yíanor honó fikir aiyé nái, yíanor honó báfa aiyé nái, yíanor honó kessú nái. Honó ekkán decé yó zodi ki nicá mari táikki de óite gile, honó hókumote yó zodi nicá mari táikki de óite gile, nizor koumor bútottu abas doiya tará yó zodi nicá mari táikki de óite gile, ziyór mazé zulum ór, nainsafi ór, manúic ín yó zodi holla zufai táikki de óite gile, goróiyattún hoddúr asan óibo, hondilla asan óibo, báfi só sai. Gíra sára kéti fai ibá noóibo. Ratiya goru sóolottú gíra sára kéti fai ibá noóibo. Zattú ziyón mone hoó yían mazé bóura mari mari hát táibo. Tóile endilla zodi solodde óite gile, endilla hálot ibá zodi solodde óite gile, endilla mouka di táikke de óite gile, ei dhaku, badmac, lafanga, binja, gunda ínoré manúic ar ho bosór táki faribó rifuzir mahól yíanor bútore? Andaza gorí só sai, ho bosór táki faribó? Hétolla hoóidde maincóttu decór zorurot nái. Maincóttu héçe asé de manúic ínottún zedún tocár ókkol óiye, zulúm óiye, haitté, maitté, zena goijjé, ín beggún giyé goi. Ín honó hamot dó noó. Ín kessú noó goré fán. Tóile ei hísabe buzá zadde, koum ibá decó nosine, koum ibá háram hálal nosine, koum íne kessú nosine. Ér bútore aññí dó así. Nobuzó? Añára kessú nosini. Añára goru sóolor dóilla asé, sirif háibolla, loibolla, ziyót hái yían mazé háigibolla, héndilla goríbolla aiccí de. Bas. Hálot mozin héndilla noór, héndilla ór. Te hétolla hoóidde, ziín abas di faro de laik manúic ókkol asó kemfor bútore, meérbani gorí tuáñra húciyar ói zogói, tuáñra ki basi no faribá? Ek hát der hát lamba dari rakí, tosbí sóra hátot loi, dinor mazé dui sair 50 kili de asé fan háiba, eé? Lak dui lak manúic moún tuli de asé, 1200 thiañ loiyóre de asé, lamba lamba de asé, alti falti boki zoki, Urdu kitab foriyóre inti ekkán cíkka, unti ekkán cíkka de asé, waz hoiyar dóilla asé, laik maincór dóilla asé, hék mari mari de asé, faní hái, waz hoódde, ó sudir bodmac ókkol, hé? Sudir cóitan ókkol, hé? Tuáñra basi no faribá, tuáñra basi faribá buli táico né? Muúntu aiyóre de asé, tuáñra sáf goráiba, uzu banaiyóre de asé, dui rakát nomás fori deháiba. Ficóttu de asé, tuáñrar maa boinoré de asé, zulaim zena goríbolla de asé, tuáñrar baf báiyaindóre de asé, kúni goríbolla de asé, tuáñra de asé, mouka dita aibá. Hé? Héçe hoór mater, añár unáre de hoói de asé, attani de asé, tuáñrar gín tuáñra loi zeb bóri de asé, boi tákiba. Hé? Sudir cóitan ókkol. Hé? Cóitane gom kuwalaibólla lebas kún no lo. Ek lombor mazé ziín niki añárar motuwa ókkole finé de lebas ókkol asé, lebas bóli híin lo. Kiyólla cóitanne hétare gom hoóbolla. Cóitanne hoódde manúic uggúare zaiyóre, tui cúoror gusto há, tui kuñuror gusto há, tui kuñuror gú há. Aññí hoóidde tui há, aññí tor dustó, aññí tor fúañijja, aññí tor bicí adoijja manúic. No buzó? Yar cóitanottu zaa no foré, ere kuñuror bútore cóitan foita gorí félaiye. Cóitanottu zaiyóre zibá diuthi gorá foittó, híba ere zaiyóre gorá no forar. Cóitanne ekkuare banai di félaiye, ere de asé, toiyar gorí diyóre de asé, ekkuare de aiccí. Beggún cóitan boni giyói. Te ze zendilla niki te de asé, sonna loiyóre de asé, zaito, héndilla sonna loiyóre de asé, ere te cóitan ókkol foita gorí di félaiye kempor bútore. Buijjó né? Tui ettóttor iskul kúillós, ettóttor modorasa ókkol kúillós, hé? Tui ettóttor duan ókkol kúillós. Tui 12, 13 kelas, 14 kelas fonnái foror. Hé? Tui de asé 20, 40 kilo, 40 thikol, 50 thikol di tor fuare tui biyáiyo goror. Tottún yián zorurot niki? Héçe goror din zorurot niki tottún? Hé? Tottún main sis zorurot honnán ehón? Tottún main sis zorurot honnán ehón? Zorurot añárattú decór zorurot no? Añárar cánti izzotor zorurot no? Naki añára kempor mazé gorí din sirif añárattú ín zorurot de, añára ín goríbolla aiccí de. Ín goríyore añára izzot fair, ín goríyore añára dec fair, ín goríyore añára insaf fair. Uggúa manúic zar sattú zaibar cót zodi ki garíye zodi mariyé de óitigile, tuáñra bisar fon né dec iánor mazé? Hé? Uggúa maincóttu bicí dhoóñr ocúk óiye de óitigile, férir mazé tuáñra elac gorí faron né? Dabai ocúd gorí faron né? Hé? Tor bái eggúare tor muúntu dóri loiyóre guli gorí diyé de, bic bazaror mazé, rastar mazé, ze honó zagar mazé, honó zagat zaiyóre bisar gorí, bisar diyóre bisar foódde asé né? Afsús. Keén duniyair mazé zodi ki añára zodi endilla hálotor zodi thaim zodi borbad gorí félai de óitigile, hálot tin ki óibo añárar? Andaza gorí soó ze, zara báfi faror, tara báfiyóre andaza gorí soó. Tinor mazé tin ottó bát kor tuáñra. Tarár decót tákiyóre tuáñra tarár lebas loiyóre solor, tarár rul loiyóre solor tuáñra. Tuáñrar kamiyabi híyan noó to. Hé? Tuáñrar kamiyabi híyan noó. Tuáñra tin ottó bát kéiyóre cánti no faiba, izzot no faiba, tin ottó bát kéiyóre de asé dec no faiba, insáf no faiba. Honnán goríyore tuáñra dec faiba, honnán goríyore izzot faiba, honnán goríyore cánti faiba. Yián báfi farir de no beggúne? Naki báfi no farir? Bana doccúa maincé báfi, doccúa maincé báfiyóre bana abas diyé na. Izzotta mora moriyé na sirif bana. Eén beizzotta, belainitta, belanot, éilla mora kalla morir bazi ókkol. Añára hoóñtte seton óiyum dar. Seton óibar thaim asé nar? Hé? Seton óibar thaim asé. Hóde dec bidecor mazé asé de inor hoda insáf dir. Tui tuáñra hoçé, tuáñra nizor decor niki? Tuáñra e bidecor no? Tuáñra e nizor lidar no? Tuáñrar koumot tuáñra lidar no? Tuáñrar góror bútore tuáñra lidar no? Hé? Tuáñrar uore zulum wagera óiye de inor gobá no tuáñra? Hé? Tuáñra insáf hattú magódde bazi ókkol, añára insáf hattú magídde? Hóde dec bidecor añára bisar sai, bisar sai, bisar sai. Ki hodin hoó? Bisar sai, bisar sai, corom, háiya, forda, gairot ín kessú ken nai fán ói giyé añárar bútore. Hoóde añára yíanor bisar sai, bisar sai. Ende cót duicót manúic ficóttu loi buli félaiye, abas ekkán di ki hoóde añára bisar sai, bisar sai. Bangladecor government ottu hoóde añára bisar sai. Ki ottu Doctor Yunus ottu bisar saito, Tarek Rahman ottu iye bisar sar. Age Sheikh Hasina ottu sail bisar. Arekkán hoó ki, hoóde Bárot rastottu bisar sair, ar hodún ki ki hoóde, hoóde añára duniyaittú bisar sair. Allah, Allah, Allah. Bisar maincé óti fade bisar. Ze sóiyi gánor uore asé, sóiyir uore asé, tar hók. Sóiyi gán te zodi tuwa dóite gele te yíanor mazé bisar fade. Añára galor uttú 5 minit bisar sai, bisar sai hoiyóre asé, abas di, 6 minitor mazé asé añárar maa boinor izzot besir, hé? 6 minitor mazé asé tablet besir, hé? 6 minitor mazé asé nizor koumor asé kún besir, hé? Añára héilla niki bisar saidde, hé? 5 minit guzori asé duniyare dehái, midiyar mazé tuli, baade asé zar zar hamot ete asé, zaire asé najais kam ókkol gorí, ín niki bisar saidde añára? Héilla maincé bisar no fato. Héilla maincé tokolif fade. Héilla maincór uore aró Allar laánot ókkol aiyé de, rahámot no aiyé. Buijjó né bazi ókkol? Allah, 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 Allah.